cerita kepadamu, wahai kekasih, tentang mengapa ku memilih untuk diam. Bukan kerana cintaku semakin menipis, tetapi hatimu masih tenggelam. Masih ada luka yang belum sembuh, masih ada tangis yang kau sembunyikan. Aku melihat semuanya dari jauh, sambil mendoakan kau kembali tenang. Luahkanlah segala yang membebani jiwamu, tak perlu kau tanggung seorang diri. Aku akan mendengar setiap ceritamu, walau hingga fajar menyinari pagi. Nantilah bila hatimu kembali tenang, ceritakan semua luka yang kau pendam. Biar aku mengerti penantian. Menangislah jika itu mampu melegakan. Jangan takut air mata mengalir. Aku tak datang membawa janji semata, aku datang untuk terus setia. Andai waktu masih belum memihak, aku tetap akan berada di sisimu. Takkan ku biarkan kau melangkah sendiri, sehingga kau kembali percaya. Nantilah bila kau benar-benar sudah bersedia, aku akan tetap di sini. Seperti hari pertama aku mencintaimu. Nantilah selagi nafasku masih ada, aku rela menunggu, sehingga kau berkata, akulah tempat hatimu ingin kembali. Nantilah ku cerita kepadamu, wahai kekasih, yang tak pernah berubah hanyalah cintaku padamu.